Tiki on tüdruk, kellesse on võimatu mitte ära armuda. Uskuge mind, ma proovisin. Mäletan kaitseväe aegasid, neid metsalaagrit ja Tiki küsis mult iga kord, et mis kellal ma ahjuvalves pean olema. Ja kummalisel kombel oli ta just iga kord samal ajal öösel üleval minuga rääkimas. Ma panin endale äratuse igaks ööks, kui Hugo pidi ahjuvalves olema. Õhtul niimoodi vaikselt jutu keskel küsisin ta käest, et mis kell sa ahjuvalves oled ja siis panin endale äratuse selleks ajaks. Ja ma mäletan, et ma ootasin hullult nädalavahetusi, et Hugo saaks koju tulla, et me saaksime oma õhtustel jalutuskäikudel käia ja lihtsalt jutustada omavahel. Ning ühe õhtu lõppudes ütles ta mulle, et vaata, et siis ära ei armu. Ja ma mäletan, et sel õhtul, kui ma ütlesin Hugole, et vaata, et sa siis ära ei armu. Peale seda mõistin, et ega see vist nii lihtne tegelikult ei olegi. Kuigi algul ei plaaninud mingit suhet ega armumist, siis tol hetkel sain aru, et sellega on võib-olla päris pahasti. Siis peale seda ma mõistsin, et hoopis mina olen see, kellel on sellega probleeme. Ja siis ma ootasin hästi pikalt, et Hugo teeks esimese sammu. Üritasin kuidagi kindlust saada lõpuks, kas Tiki on minu jaoks õige. Ning lõpuks leidsin, et kui kellegiga üldse riskida, siis on see Tiki. Ja ühe õhtu lõppudes, kui meil oli selline pikem vestlus omavahel, siis ta ütles mulle, et ma armastan sind. Ja mu süda jättis väga mitu lööki vahele. Ja mõned kuud läksid siis mööda, kui me palvetasime, otsisime Jumala käest kindlust, et kas me peame üldse omavahel suhtes olema. Me ei tahtnud seda teha, kui me kahtlesime selles, et kas me üldse abiellume. Ja kui Hugo mind endale tüdrukuks palus, siis ma teadsin kohe, et tema ongi see inimene, kellega ma loen õhtuti koos vanana ajalehte ja lahendan ristsõnu. Kuigi algus oli väga ilus ja oli ilus ja hea olla armunud, tulid ka päris ruttu esimesed raskused. Tiki jäi väga haigeks ning võitles depressiooni ja äravusega. Kiiresti muutusid olukorrad ülimalt ekstreemseks. Möödus päevi, kus ma ei tõusnud isegi voodist ja ma olin täiesti veendunud, et järgmist paanikahoogu ma enam üle ei ela, et ma päriselt lihtsalt suren ära. Ja mu kõige suurem hirm oli see, et Hugo jätab mu maha. See hetk ma tegelikult ei saanudki veel aru, kui raske see haigus on või mida see täpselt tähendab. Lõpuks läksime Tikiga läbi ka kõige raskematest olukordadest, mida siin isegi kirjeldama ei hakka. Vahel ma pööritan silmi tema kangekaelsuse peale, aga sel ajal ma tänasin Jumalat selle eest, sest et Hugo oli otsustanud, et ta armastab mind ja et ta ei anna alla. Tegelikult kõik see tüdruklood, auto, töökoht, ülikool, kõik see tuli korraga. Ja korraga tekkis ka kindlus, mida varem ei olnud kunagi olnud. Ja kuigi jalg veel väga värises all, siis läksin ja palusin Tiki omale naiseks. Teate, kui väiksena oma voodis palvetasin oma tulevase abikaasa ja naise eest, siis ma poleks kunagi arvanud, et mulle midagi nii ilusat kikib.
Kas sa soovid võtta Kristiina Raheli oma abikaasaks ja teda armastada rohkem kui kedagi teist oma elu lõpuni? Kui see on sinu tõeline nõu ja tahtmine, siis ütle jah. Jah. Aga sama küsimus ka sulle, Kristiina Rahel, kõigi nende tunnistajate juures olekul siin praegu. Kas sa soovid võtta Hugo oma abikaasaks ja teda armastada rohkem kui kedagi teist oma elu lõpuni? Kui see on sinu tõeline nõu ja tahtmine, siis ütle jah. Selle universumi kõige värskem abielupaar, perekond Palm seisab meie ees. Just making drinks instead of plans while the record player's blasting. I think it will be you and only you. We might not have forever, no time for taking chances. It will be you and always you. And when the lights go out, we'll just keep on dancing in the dark, as if the world has got to end. You might as well just stand up in my life. If the sky turns black, if the markets crash, you should check your mom's house, then you should come back. 'Cause when it all goes down, I want you by my side. We could stay up till the last sunrise. We could stay up until the last sunrise.